Oh, dili. Hallelujah. Si Jesus is mapasayloon. Hallelujah. Hallelujah. Si Jesus. Espiritu sa kaaway, gawas na. Espiritu sa bisyo. Hallelujah. Espiritu sa bisyo. Espiritu sa dautan. Python spirit, Leviathan spirit. Hallelujah. Bakakon nga espiritu. Bitterness, anger, hatred. Gawas na, gawas. Gawas. Anger, hatred, gawas. Bitterness, anger, anger, bitterness, hatred, gawas. Gawas. Anger, hatred, bitterness, depression, suicidal spirit, gawas. Hallelujah. Suicidal spirit, gawas. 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 Unclean spirit, gawas. Hallelujah. Spirit of hatred, bitterness. Hallelujah. Pride, gawas, gawas, gawas. Spirit of bitterness, anger. Hallelujah. Hatred. Hallelujah. Unforgiving spirit, gawas na. Gawas, gawas, gawas. Python spirit, serpent spirit. Hallelujah. Black serpent in Jesus' name. Gawas, gawas. Gawas, gawas, gawas. Gawas in Jesus' mighty name. Black serpent, Python spirit, hatred, anger. Suicidal spirit, gawas na, gawas na, gawas na. Spirit of lust. Unforgiving spirit, gawas, gawas, gawas. Unforgiving spirit, gawas na. Unforgiving spirit, gawas. Unforgiving spirit, gawas, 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 gawas. Jesus, mighty Goldie name, is by no the power longer of the your blood of Jesus territory. Christ of Nazareth. Goldie is no longer your Gawas, habitation. gawas. Goldie is no longer your habitation. Gawas. Goldie is no longer your habitation. Gawas. Dumot Di siya, antod sa antod. Di siya magdumot. Di siya magdumot. Bakakon ka, di ka makamanipulate sa iyang brain. Di ka makamanipulate sa iyang Yes. heart. Because Jesus loves her. Yes, Jesus in loves Jesus' her. name. Jesus loves Goldie. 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 Hallelujah. Jesus loves Goldie. Hallelujah. Serpent's eyes, gawas na. Serpent monitoring spirit. Yes, The our eyes manipulative are spirit. serpent. Hallelujah. Serpent spirit. Monitoring spirit. The serpent. Python, gawas, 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 gawas. Hallelujah. Hallelujah. Hatred, bitterness, gawas. Hatred, bitterness, gawas. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Gawas na, gawas na, gawas. Hallelujah. Gikan sa ulo pa yung salapalapa. Even the eggs. The eggs. The eggs. The eggs and the babies na python and serpent. Gawas, gawas na. Ay, pahawa! Pahawa! In Jesus' name, pahawa! Gawas. Balay. Pahawa! Dili ni inyong balay. Dili mo magturment ang lawasa kay kinilawasa di palangga ni Jesus. Palangga ni Jesus, palangga ni Jesus. Hallelujah. Isirado po sa gate. Hallelujah. Matchen sirado ng gate niya. By the power of the blood. Hallelujah. Matchen sirado ng gate. By the power of the blood of Jesus. Cleanse Goldie's body, soul, and Yes, spirit. in Lord. Jesus' Bakit mighty tayo mo pat yun? Dili mo Napatay, palampuson. ba Kay palangga siya ni Jesus. Dili mo magbalampuson kay palangga siya ni Jesus. Way nagigugmaan Na si niya Jesus kamera. Hoy, dili! God loves Judy. God loves Goldie. Jesus loves Goldie. Jesus loves Goldie. Jesus loves Goldie. Bakakon mo. Wa man yung gigugma si Goldie. Inyo mang giulipon. Inyong giulipon. Wala man yung gugma. Inyo namang gipaymuslan si Goldie. Wala nyo gugma si Goldie. Ay, bakakon mo. Oy, bakakon mo. Gipaymuslan. Daman nyo si Goldie. Inyo raman yung gigamit. Yung lawasan eh. Gawas na, gawas. Gawas, oy. Bakakon Gawas, in mo. Jesus' name. Bakakon mo. Gawas. Gawas, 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 gawas na mo, gawas na mo. Pila day mo kabuok diya. Gawas. Even the eggs. Eggs of the serpent and python, Leviathan, gawas. Eggs. Even the eggs, gawas. Eggs and the babies python and serpent, gawas na. In Jesus' name. Even the eggs of the python and serpent, gawas na. Gawas na. Hallelujah. By the power of the blood of Jesus Christ of Nazareth. Beelzebub spirit. Gawas. Beelzebub spirit. Beelzebub spirit. Beelzebub spirit. Gawas na. Beelzebub spirit. Beelzebub spirit. Beelzebub spirit. Legion spirit. Legion spirit. Gawas. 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 Legion spirit. Hallelujah. Tanan na legion spirit. Gawas.
Legion spirit. Demons of, thousands of demons, gawas. Thousands of demons, gawas. Kita niya witchcraft nga babae. Thousands of demons, gawas. Thousands of demons, gawas. Thousands of Thousands demons, daw. gawas. Hallelujah. Legion. Legions, yun na. Hallelujah. Thousands of demons, gawas na. Even the eggs and the babies, gawas. Jesus mighty name. Dili lagi ni. Kagoy, wala mo. Di dala mo ni siya nga di siya magpaampo kahit isa gulo. Ah, Ay, dahil God. palangga man siya ni Jesus. Oh, wala man mo'y luna. Wala na mo'y authority o niya. Nailad raman pud siya ninyo. Mangingilad man mo. Oh, palangga ni Jesus, dili mo tugot si Jesus nga maulipon, mapildis siya ninyo. Hallelujah. Palangga ni siya ni Jesus. Palangga siya ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Sige na, Salamat, gawas Lord. na, gawas na, gawas Oh, na. glory to God. Wala na mo Python eh. spirit, serpent spirit, legion spirit, gawas Apoy na. nami ba? Oh, kapoy gawas na mo, oh. gawas na mo. Gawas na, oy. Gawas na mo, Oh, kapoy kapoy naman. naman mo. Gawas na, Gawas. gawas na. Gawas. Gawas na. Kapoy Fire na upon mo, your body gawas right na. now. Jesus Fire name, upon in your body Jesus right name, now. by the rock of Fire upon your body right now. Gawas, gawas, Fire upon your gawas. body right now. Fire! Fire upon your body. Fire, fire, Sanctify. fire. Sanctify your body. Fire of Fire Holy upon your body. Spirit, In Jesus' fire. mighty name. Sunugan ang Sanctify upon nasa your sunod body. ni Goldie. Sanctify upon your In body. Jesus' name. Fire upon your body, oh God. Sanctify her body. Fire upon her body in Jesus' mighty name. Fire upon your body. Ah, dili, adi pa kabalok ko. Di pa ka ugo. Ay, gawas, gawas. Ayaw ni, ay magbaka ka. Baka Wow, lagi. di Kabalok naman. ko. Ayaw ko gilara. Na-discern ako. Mangilan. Kabalok ko. Mangilan. Gawas sa tatanan. Gawas na. Gawas na. Espiritu sa kapre nga nagpadako ni Goldie. Gawas na. Oh, dako. Espiritu sa kapre nagpadako In ni Jesus' Goldie. name. Espiritu sa In kapre Jesus' nagpadako ni mighty Goldie. name. Espiritu sa kapre Gawas. nga naibog ni Goldie. By the Gawas na. power of the blood Espiritu sa of kapre nga naibog Jesus, ni Goldie. gawas na, gawas. Dala may tanawa ni niya ba? Ah, ganun ganun tanaw niya. Pinan lang mi. Oh, Ano naibog lagi? mo no. Naibog mo no. Oh, naibog mo ni Goldie. Oh, pila di mo kabuok ganun tanaw niya. Pila mo kabuok? Daghan na Pila sila mo ba? kabuok ganun tanaw niya. Daghan pa kayo mo ba? Secret. Secret? Oy, daghan, legions na. Legends man yun. Legions na. Amo lagi ni. Ah, dili, legions oy. lagi. Dili man na inyo ang tag-iya ning lawasa oy. Mangangkon naman mo kay mga bakakon man mo. Hallelujah. Gawas-gawas na. Fire upon her body right now, Lord. Fire upon her body. Holy Fire, Spirit, fire upon her body right now. Fire, Hallelujah. The Holy fire. fire. burn Bumol upon lang your Ginoo body. sa iyaan eh. Uy. Apoy na Ginoo. Or di man kapoy ng Uy. Ginoo kay gamanan man siya, kusgan man siya. Kamo may gikapoy. Giras ng deliverance. Oo, sige, madigig kapoy siya. Oh, ingon si Jesus 77 times 7 patay doon ang mga katawhan sa Ginoo. Oh, dili gyapon mo magsarir aning lawasa oy kay palangga lagi ni Hawa na mo diha, oy. Ipasimba ni Jesus karon kay Hawa para na, makagawas ina. mo oy. Oh, hallelujah. Palangga Gawas, ni gawas, Jesus. gawas. Dapat wala ni siya nagsimba. Oh, pero wala man siya dipatuon ninyo. Oh, so, love niya ang Ginoo o love siya ni Jesus. Oh, di ba? Hilak na mo, gawas na. Gawas na. Gawas na, Gawas na, gawas na, gawas na. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Gawas, wala na mo'y luna din na sa iyahang heart. Gawas, oy, gawas. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah.